Hello, hello, nabonchauvin channel a kahin welcome soh kei kit uvin, Pathen thu le la kihilna ding hihen. Thu le la jat chom chom seina ding hijongle, angai dinga hung khom kit jouse Pathen phattheiboh cheh kit tauhen. Amasapen Bible chang khat in simdoh masang in, Thuphon bung 18, chang 2na a pat a isim a ahile, Babylon khopi chungnungnu thudol hitin akiseijin, vantil chun aw sangtah in asamin, Babylon khopi chungnung chu achim tai, achim tai, ati. Ipi jeh a achim ham, ajeh chu hiche khopi chu thilha ho chenna, lhagao buh ho jouse kihenkhomna, vacha buh jouse umkhomna ahi. Ijeh inem itile, hiche Babylon khopi chungnungnu, noti minthangnu, amanu chu ajon thanhoina ju a kona, lunghanna lengpi joh a chu chitin namtin kiseplhu gam ahi. Vannoi leiset leng ho amanu chu toh jong un. Amanu nopsah val a kona, vannoi leiset sumkolvei jouse houdoh gam ahiuve, tin asam e. Hia chu vo kamite, amanu chonsetna chu nachan khah louna ding ule, amanu toh nakisuhgam tha louna ding un, amanu a kon chun hungdoh uvin, hungdoh uvin, hungdoh uvin, ati. Thuphon lekhabu a Babylon khopi chungnung kitinu, hiche false doctrine a umkhomna kiti vetsahna ahin, false doctrine a umkhom ho chu Pathen thu in thilha buh jouse umna, thil thet jouse umna, vacha buh jouse umna, thilha namkim jouse umna ahi ati. Hia chu hiche false khopi, false doctrine khopi sunga umnu chun, hiche a false doctrine jeh chun leiset pumpi akham ngolsah in mi jouse kiseplhu gam tan. Chuteng tahle, amanu toh chun leiset leng le lal ho jong un, asumkolveina jeh chun mi jouse ahoudoh gam tai, ati. Hia chu hiche kihilna lhem khopi sunga um jouse chu Pathen thu in amite hi hungdoh dinga eikou, eikou, eikou jing u ahi. Hichu hi tunia Pathen thun kichen tah a eimusah u chu, tunia kihilna lhem bom sunga thil thet jouse, buh jouse umna khom sunga chu i um nalai uvam, Pathen thun gangchal in hungdoh uvin eiti u ahi. Hiche banga chu igamsung uva kihilna lhem, thilha thuhil hin polut, chuteng tahle Diabol amatah a leitol a hin kiphonsah nu, igamsung uva thilha langnu, lhominu hin kihilna lhem, thilha thuhil kidang tah a hin polut in, aleitol a mi buh jouse, thet umtah jouse, vacha buh tobanga buh ho jouse, thilha thet umtah banga thet um ho jouse, kampolche, mi jummo, chuteng tahle ama le ama kichoisang, Pathen thu sanga thilha thu joh choisang, Christa choisang sanga Satan joh backup bolna dinga thilha thu jengse a igamsung pumpiu dipnu, thilha sanga jat chom chom, agam agam a hin chensah a, hin vaihop a, site, kaote, gamtin hin polutnu, thilha namkim hin polutnu, hiche nu leitol a um jouse chu Pathen in amanu chonsetna toh nachan tha louna ding un, amanu kisuhgimna toh nakisuhgim tha louna ding un, hungdoh un, hungdoh un ti hi kichen tah a tunia ATM channel a kona Pathen thu hing pana kisam jing ahi. Ajeh chu hiche leitol thilbuh jouse umna mun, Pathen in athetna mun, thilha jouse kikhop khomna mun, chule thilha lengnu in thilha bouseh thu avahchoina mun, Bible thu son nema, keiman kahe nai kiti thilha thuhil khat dopsangna mun dinga leitol a akhop khom mi ho hi achunga Pathen ahin ngot vah ding ahin, hiche ho jouse lah a chu najao tha louna ding uvin, hungdoh uvin, hungdoh uvin ti tunia Pathen thun eikounau hi jing ahi. Hia chu 25 December ni chun thilhapu chu ahin jonglut kit tan. Hiti chun thilhapu ajonlut masang chun amite hi leitol a tilkhouna thu aseipin. Hiche tilkhouna thu aseina lah a chun Pathen thu asei ding ham tia inge ahile, Pathen thu kiti mong mong chu aging poi. Minute 1 a patna minute 7 sung le minute 12 sung kikah se chu ama kichoisangna le nampi damdan a thu aseina umin, ahinla phatecha inge ahile minute 7 a kon chun Sonneo kitipa hi kichen tah a personal tah a attack abolna thu aseiyin. Chujouvin gulpi in asem ahi atipa thusim chu aseiyin. Ahinla adihtah a chu gulpi in alhep lhah chu ama ahin, hichepa sudammo le avun jouse lihkolpa chu Chenkholam le Thanglinsei ahin. Ajeh chu koima sudam thei hon pon, ahivang hichepa chu asudam thei dan a abol hon ahi. Ipi jeh in, ima jouse hi ama teni hi Satan manchah ahi hon jeh a chu, jou thil kidang bolpa, thil kidang bolpa, Jesu na min a hiche kasuhdam a, khuche kaboldam a, tia hin seisah ding pa, hiche lhemlha pa chun, hiche pa chunga chu ajou thil kidang bol lhon hi, abolsah lhon a, mipi lhep ngol lhon a, hiche thusim chu minute 17, 18 lang chan ala in, ama le ama kichoisang in. Chujouvin abana ho chu ingei tina ahile, Pathen thu mumal kiti momo umlou, Bible hitin asei kiti momo umlou. Min ademna ho, ama kichoisangna ho, min apachatna ho, seiyin 54 minute lah a kon chun, hiti chun kei thu ho ahin vel sei kit in. Hitia hi chapao tah a, pung khat pung ni val val YouTube ma hi thu sei a. Ei chu ahin upload ho i vet kit ti ngai le, a powerful speech from Nu Chinkholam. Ahilou le kitilkhouna thei tah, ahilou le Pathen thu gil tah, ahilou le Lhagao Theng thusei gil tah. Nuijat um tah, hitabang thil ana tohna hi kidang mong mong hi gamsung uva um hi sopite ho. Anungjui ho hi, hitabang mingol khat hi anungjui tamtah um a chu hiche anungjui ho hi ching mong mong lou ding ahi ti kichen tah a kilang ahi. Hia chu hitabang thilha jongnu in, thilha hin polut nu, i gamsung uva thilha thuhil kidang tah tah hin polut nu, thilha natohna hin polutna, kichapousah nu hi, mi phapen, mi chonpha pen, Pathen in angailut pen, atheng pen, Mosi ho le Elijah ho sanga jong nunnem jo diu khop dinga kiseidoh jing mi ahi. Pathen in angailut tah le umpi dan bang tah in akamchang hi akeh jingin. Ahivanga chu la alungthim a hung doh chu, leitol bouseh choisang ding, ama ministry bouseh choisang ding, thil dang a thil dang jouse chutpha a, chutnem a, seiset boh, ipi ham, demset ti ngan hi ama ngan hi ahin patdoh hi chu. Aman mi dem in eingoh uvin, dem kiseiset, houbung muset, Pakai lhacham muset kiti Chinkholam kamchang a kona hung kipan ahi. Masang lai video clip ani thang le le dimset me, pastor ho achou a, houbung jouse achou a, chapou tah in kuman ho tamtah thu asei. Chuteng tah le hitabang video asei ho na jouse jong hi, aman jong akihet jing soh kei, hia chu, hiche a kona kilepdoh theina dinga hi, ama le ama self glorification ngen a hi mipi alhep ngol, alhep ngol. Ahi chu leitol a tou loi khu akilhem lha ahi tah jeh uva chu, amaho khu buipi pi ding ahipon. Ama abulpi, ajung bulpi, thilha bulpi nu hi, hiche nu thu hi, ha sei ding pen tah ahi a chu kisei jing chu ahi. Hia chu hitabang khat a hi Diabol alhep lhah nu chu ahin, tuni in kei chungchang thu hin seiyin, ajou jou ngan in gamtin hin sei lha kit in, ajou hina jouse tunia kan tedoh kit ding. Kichen tah hitabanga Diabol mi joupa, atil abul a jou seipa, aman asei jongle achama thu jou sei hi thutah umpoi, fathers of liars ahi tia Pathen thun kichen tah eihil u. Hiche mi joupan alhep lhah nu hi, hiche nu jouna hi tunia Pathen thu mangcha kichen tah iphondoh kit ding u. Akichoisang dan, na, Christa vah kiti mong mong chu amel a lang lou. Ahivanga chu ama le ama kichoisangna jeng in a thu sei dan pa hi kichen tah ikom u ding. Pathen Lhagao Theng hung kiphong ding ahi tia, Pathen thu kiti mong mong aphoh keh lou dan. Pathen thu a kona tilkhouna chang khat mong mong agin lou dan hi kichen tah thil amanchah ahi dan namu diu. Oh, hitabang mihem hin Pathen mi kahi atia, Lhagao mi kahi atia, Pathen oja mi kahi atia, kaleitol a Pathen kiphong e ti chu. Aban ban tamtah kan sei be tun, masapen ding ga ngai ti ipi hin seidoh am o. Ijat kipapi lou te hetna sappao kova hi sivai kidem uva, Christian kihi a, i Christian hina chu zero kikiso a, kikidem a, kikijo a, YouTube channel po kisem a, hita sun jana bol te lou a mi idem dem sang uva chu. Nam na ngailutna, Pathen na ngailutna hi, amun tah na hung suhchin. Kidem kiseiset kiti chu Chinkholam apat ahin, eihon kidem kiseiset ibol pouvin Pathen thu joh ichoisang uva amanu jouna joh hi iphondoh jing u ahi. Amen. Hichu kichen tah a akihetna ama hin Pathen thu kisei jouse hi ama duha mipi lheplhahna dinga aman ahi. Bible belap theilou, lahdoh be theilou, ahivang Pathen akikan poi kiti nu chun ama duha ngana mi lhep ma Pathen thu hitin sei kiti momo umlou ahi. Chule YouTube channel kiti hi, YouTube channel bol a, YouTube channel sem kiti hi, hoilai a chu jumna le jachatna ahi. Tulai china toh kitoh poi tia koi nahil a, YouTube channel po ihon uva, chuho po isei uva, chuho po isei uva nati ti ahi dem. YouTube channel kiti hi tulai a dinga ima jouse evangelize bol theina ding, gospel a hen lang, educational purpose hen lang, jat chom chom training course lahna ding hen lang, ahilou le awareness hen lang, knowledge impart na ding hijongle, aboncha kia tulai dinga YouTube khel a 21st century internet khanga da YouTube khel a best platform lou ahi. Hiti jeh a chu nangin jong na thil apu mi jousen amuna dinga nitina na upload hilou ong. Keiho in, ahilou le midang ho in, Phone ham khat a kakap meimei uva, na, hitia chu YouTube channel kahin run uva, thil kabol u chu, hoilai a chu jachatna le molphouna ding le bol ngai hipoi tia kon nahil a chu chu nasei jing ham, Chinkholam? Mi jummo nahi chu, nathilbol kivet lou a, nang mi thilbol nasei jing chu. YouTube channel po chu nadem ding ahile nang jong bol da tong o. YouTube channel, nitin phat tina apung kal tina thil a thuhil hin upload hi nang nahi lou ham? O, nangin kimu masat lou a mi thilbol a chu, nang hitia hi um jing a, mi dem ding bouseh hi nalhuh bou ham kati chu. Ahile Christian ihi uva le nam ingailut uva nati kit. Christian i, Kukite Christian ahung hina pen hi Kuki ngailu dinga Pathen Christian ihi uva, ahilou le Jesu Christa ngailutna dihtah nei dinga Christian ihi u ham? Hiche hi chu, Pathen thu jouse hi, na, a student pa, thil a deh kol pa in, manipulate, manipulate ta mi a, manipulate kiti chu amateni nupa hi chu. Matthew bung 22 chang 35 apat 40 chu isim a ahile, Pharisee ho le Saddukai hon Jesu Christa doh pen a chu ipi asei o? Houhil, Pathen dan lah dinga dan chungnung pen ipi ham neihil un, ahilou le, tia Jesu Christa chu ipi ham, cunning chalak tah a question adoh u chu. Jesu in ipi donbut a, akhatna, na Pathen ngailun, ati chu, nalung pumpin, nalhagao pumpin. Anina a chu ipi asei kit a, nang nakingailut bang nahina kom ngailun, ati chu. Love to God, love to human being hi law jouse lah a chungnung pen ahi. Hichu kichen tah a, hiche law teni chu ingailut teng ahi, inei teng ahile, achaina chang 40 na asei khu ipi asei a? Hiche dan teni a chun themgao ho thu le dan thu jouse kikhai ati chu. Hichu ipi seina ham? Hiche dan teni Pathen ngailutna le mihem ngailut kiti hin Bible pumpi hi aboncha kei a ahup ahi ati chu. Na, Christian hi teng ahile, love to God, love to man ti chu eiho lungthim a um ahi. Pathen chu ingailut diu tina ahi. Kuki ngailut ding tilou pi chu Chinkholam. Pathen thu hi kichepna hi tang hiti hin. Hiti hin Pathen thu jao louvin, namaron namareng in, leitol a tou ho hi lhingngol hih in akiti le, hiche hi chu thil a manchah nahina nakihet mong mong lou. Hoilang, nang mi hou dan kitho le, ajou le kan sei jah jah ding. Akipan pan hiuvin. Gahchan nalai hi tiuve. Amun ta, nahung tham a, nanam ngai nampi jat in naki support. Hiche ministry thu ahipon, kei personal thu ahipon, nang chang dei pon, nampi issue ahi chu. Nampi issue ahipoi. Nang joh chu nangolna chu nampi hi alu joh a, nampi hi nachobu ahi. Nampi issue kiti hi leitol gospel hi naisai lou, thilha pu hungna thu hi naisai lou. Nang ngolna le thilha pu nalhep lhahna pa hi vannoi leiset pumpi kiu jong hilou, Kuki nampi nachenkhompi mi ho hi nachobu ahi kha. Nampi issue hilou hile o. Nangolna pen chun mi tamtah asuh ngol be be ding phat na, nangolna hi hung kipho kara a Pathen thua kona mi jounu tah hung kisei bou chu. Nahethem a, nampi issue hi naisai lou pi chu. Nang buina chu nampi issue hilou, nathilha pu in dop lou hi nampi issue hilou, nang nampi issue in sei, nampi taona nati jong chu gangchel in kidelete tau. Nataona jeh uva hi igam u hi ti bou chu. Nangho tao hih tau. Khuti lou hile tu chung gal suh ho jong hi vannoi leiset chena dol ding dan pa Pathen thusei guin ho dan gel leu hen phattheina joh ichan ni ha. Nang thilha pu kichepna bep ma hiche gal hi hung panga. I Kuki nam min u hung kichepna. Nangin hitia hi mingol sisi nalhep chah ve. Gangchel na banner jong chu kidelete tau. Nampi taona hilou pi chu. Nangho thilha taona ahi bou in. Nangho thilha pu kithoina mun ahi bou in. Keihon kahe pha pouve ti chu kichen tah kasei doh nom in. Aban le amun tah hung uvin hung khoi in. Ka challenge na chu nakihet hon na, nang le Thanglinsei. Nahei mel hon ta. Ka challenge na chu. Ka challenge kit nei chu. Hiche accept hi nan bol ngam hon popo le. Chinkholam kiti nu hi KBC te in nangho headquarter a lhani na umpi ding u. Thanglinsei hi ECA ten lhani na umpi ding u. Hiche Nick Robert ati ham, Lord Robert ati ham chu hin Adventist ten in pe tong. Keihon in bol na ve tong lhani sung. Hichea chu a Pathen pau tunia date a deidei dan a fix uva Pathen hung ding ati tabang ma hung thei ngel na in vet ding chu. Mobile phone jong ichoisah lou ding u, hou jong kihouto sah lou ding u. Hi, ajeh chu lhani don, lhathum don ngen a, a Pathen pau a deidei phat na hung dan a seidoh chu na. Tua hi lhani seh seh kati nalai chu. Na, hia chu kihouto sah lou ding u, ikijahmat sah lou ding u. Houbung hon hitia chu challenge bol ding u. Lhani jou tengle in dopdoh dingu. Eihon date i fix diu. Ama teni fix sah lou diu. Eihon date i fix dingu. Hiche date dungjuia chu a Pathen pao hung dinga i sei dingu. Hung thei mong na i vet dingu. Chuteng tahle ahung dinga jongle leitol a hung sah lou ding. Peace ground a i hung sah dingu. Chuteng tahle ahung ni dinga chu district hospital. Aban tahle, ipi ta, Doctor Jangkhopum Hospital khu ipi ta imo. PC Nursing Home a um ho, dammo ho jouse. Aban tahle Zion Clinic a um ho jouse. Adammo jouse. Peace ground a in tol diu. Boncha kia suhdam thei nam i vet diu. Hiche mi suhdam thei a kilep nu hi. Nahet chana Chinkholam. Ka challenge na jong chu hiche leitol a mi hon atilkhou nei khat veng nasei doh ngam lou chu. Ajeh chu mi jon chih nu nei chu. Hiche ka challenge na jong chu. Chuteng tahle nei kingapchat mong mong a, kei chu na leitol ho koma kisei phatna changa nei nei mong mong ahile, nin call ta. Nin call ta, nin call ngam bou bou ahile. Oh. Ka WhatsApp kisanna block a, ka number kisanna block chai kei a, hitia hi jon chih tah kilep lele nu nahi in, ka challenge na chu, na kingapchat na hile, Pakai mina ka tip na hi. Thanglinsei toh Chinkholam nin call hon in. Oh, nin call hon ta. Hitia chu i kivet diu. Na thil a pu na ding keion date ka fix dingu, hung thei nam. Ajeh chu nangnin na deidei phat 25 na ki fix hon. Na deidei phat date 5 na ki fix hon. Na deidei phat na date 12, 14 na ki fix hon. Keihon kan deidei phat kan fix diu, na thil a pu hung mong mong hinam, i vet diu chu. Hichu, hiche challenge hi mipi viewer ho jousen, phatecha chan na ham doh sih le chouna nei mang uvo. Hiche Chinkholam hi i bolchah diu hi. Aban ngai kit hite ve. Tuna Pathen dinga hung kiphalam lou hila, numei hile pasal hile Asansol langa nan dohsah diu. Tuna Pakai mina hethei tah nan phacheh diu. Hiche vang chu i thuphong hi nahin nodoh uva nan phacheh uva. Adihlou ahi dan Pakai o hilou, Pathen lhagao dilna hilou va. Satan dilna mong mong hile, Nazareth Jesu mina nan no diu cha hung pot diu. Nazareth Jesu mina kichen tah a thilha nodoh na ding le thilhan i chunga thu nei na lou dinga Pathen thutah veijat na sei kha Chinkho. Na lungthim a Pathen thutah umlou a Satan na bumsa khat na chu nangin Nazareth Jesu mina pat pat chu. Thilha hon jong Jesu mina het uva gin gin a kihot hot e ti chu la. Na student pa mingol pan jong Mark bung 1 chang 24 na ahin simdoh a. Nazareth Jesu chu Jesu, thilha hon jong Jesu mina sei ti chu na ja lou. Hiche Bible chang hon nang kapna di bou chu, aman kei kapna an man. Nazareth Jesu, nang Pathen chapa nahi, keihon ka he ve, keiho sumang dia hung him ti pa chu, thilha hon asei chu la. Hia chu tunia, thilha in Jesu min kichen tah asei thei ti pen chu, ipi bola nang le na student pan mi nilna na man man hon ham. Nang thilha lhep lhah nu chun koi chu na cho a, Jesu mina chilai muna nahung tham a nahung nodoh in ta, ipi thaneina le ipi thuneina na nia, nangin ipi chapouna na nia, leiset pumpi na hiti cho ham. Ha? Hia chu Chinkholam kiti nu hi, Thanglinsei toh i khen ding u, Robert toh i khen ding u, lha ni sung ka tin lai, lha thum ka tip nom thim ahi, ahivang lha ni i ti diu, i bol diu. Eihon date i fix ding u, hiche challenge hi angap hon pou pa le i bol diu ahi. Leitol kiti hi i jaosah lou ding u, peace ground a mipi tamkatna pen a i koulut diu ahi. Abol thei mong chong le midam lou sisi i koulut diu. Asuhdam thei mong hinam i vet ding u, hiche nu hi i suhjum dil diu hiche nu khu ting le chun. Hiche an challenge, hiche challenge hi angap hon pou pa le. Ama teni kiu kiu mi cho thei poi. Ho jouse i kitho diu ahi, amen. Kihon ka nouvin, ka pati uvin, ka pho uvin. 2013 April 16. Keihon ka nouvin, ka pati uvin, ka pho uvin. Pathen thu na het lou pi a, hoilai chu na patep ham? Pathen thun Matthew bung 24 chang 36 lang hoa kichen tah asei. Hilai a huchi um e, khulai a khuchi um e, Pathen um e, Jesu um e, ahilou le Pathen kiphong e, tile chi hih min ati lai a. Nangin Pathen thu hepha lou bia, Bible belap thei lou, Pathen thu belap thei lou. Ahivang Pathen akikan poi nati jou nunga. Pathen thu mo mo pansatna neilou a, thilha khat na vetna tua leitol a hung ho nang nahin tahsan dan tua alhuh bu a Pathen thu cheng lou tuma nangin thilha na kilep lhah sah a. Hiche thilha natoh a jou thil kidang bol pa hiche mingol sese lep lhah pen chu. Nangin hoilai a chu ipi chu nagel a Pathen chu ka Pathen thu a kana patep e nati ngam ham? Na patep imacha umlou. Na patep chu nang joh chun thilha lep lhah nahina a Satan pa toh kichim khom nahina joh chu kichen tah kilang hi chu. Mi jou nu nei chu me. Hoitah in kivet tang. Abana kan seipeh ding ho hi, hoitah in kingai ta. Na bil na khangdoh in lang, ka video skip lou beh a na ngai ding. Tin nia pat a tuni chan hi ka lo ka pha uva, ka 2003, 23 a pat a 24, kum ni hung kikua le ta. Ka hin no uva, ka hin phat chih uva, April 16 nia pat a tuni chan hi kichol lou a, hilai mun a kon duty ka po. Nom lou ahi ne. Iti nop ding, Diabol na lhep lhah tah chu, ahung kiphong chu thilha hi chu la, hiche thilha thusei ngen chu na tahsan a, hitia hin kipeingol na nei chu la. Nom lou hi chu, na lop louna mana nahung manthah ding chu, Ahab lengpa thilha pun a lhep lhah a thi, Saul lengpa thilha pun a lhep lhah a thi, na ja a, Adam le Eve jong thilha pun a lhep lhah a, thina chan ding lhunga Pathen in ahuhdoh. Chubanga chu humanity, mihem khang thusim jouse chonsetna a kidim, tua nang thilha pun a koulut kit, Kuki nam pumpi thilha thu na natsah. Na, iti ba hi noptol na chot ding, nom lou ding chu tua hung chu, ajou tile nop lou cheh a, Pathen pan gotna nan pe kit ding chu, Babylon notinu gotna chu na chan ding chu, ngai tang, ngai tang. Na mai a hung lhung ding ho, nei ngai tang. Nang gal a pat a nang nunga, na kijanna ding sum na poimo mana, YouTube na sem a cha viewers na hol a, cheng khat cheng ni na hol a, jan ni na ka naonu khat le 500 na ga pat a na kipah kei. Koi ham Chinkholam naonu 500 in thot a ka kipah kei chu koi na hiu he, 500 in thot kha, koi na um ve. Chinkholam naonu ahi a, hiche nu in akisei phat na dinga 500 hin thot kha na um uva ahile, kichen tah a, kin 1000 a kan le thot diu ne. Oh, hung kisei uvin lang. Chuteng tah le, kin kijenna ding hoilai a nangho koma sum ka thum kha a. Ka WhatsApp channel hita ta, hoilai hita ta, ahilou ahile YouTube hita ta, Sonneo a kijen ding ahitai, sum hin dong khom ing katina, hoilai um kham, Chinkholam. Mi a, ama thusei ngailou jouse, leitol a hung lou jouse, kaosi tia mi ngohsah a, hiche chapang mingol ho ani kailut ho loi khu. Mi tamtah lunghang hi chu. Hiche nu hi salam sah sah a gap ding ahi tiu tamtah um chu. Kei chunga jong mi tamtah in thu ahin sei chu. Ahivanga ani khu ngai uvin. Ama hi thilha bol ahin, thilha in abolna pen hi suhthip masat ding, jumsah masat ding, Pathen thua din ding hi. Tahsa thudol a kithamtona le kibolna ho hi ani khu ngai phat uvin katia ka kham ahi. Tua hi, hiche nu hin, kei kijenna ding tia, amin ahin pat kit na, kamin ahin pat kit na, sum thu ahin sei kit na, YouTube channel kibol ho ahin sei kit. Nangin YouTube ma hi alak alak namu ta chu, GMFDI natia, nahin bolna khu, sum ijat namu ta. Thilha ngol ngan in na video vetna view khu ve tang o. Ahilou le, na ministry a thilha pu nahin doplut a pat na kum khat kum ni kah crorepati na kei a, maltong ho dan a, na in khang tultul jing, na leitul khang tultul jing, na gamchoh khang tultul jing, na nei na nga khang tultul jing. Mijong nahi na hi chu, chu chu, Babylon nu, mijong nahi na, mijong in ama jonna kimu pon, mi angoh e ti na chu thoi chu. Nang hi tunia hi tahsa thudol a jong hou ta ka hou ding ahi chu. Na umchan hi. Pathen thua jong na jouna ka phon ding, tahsa thudol a na jou hina jong kan phon ding ahi chu. Hoitah ngai ta. Kin hoilai a ka kijenna dinga sum ka thom kha am sei ti. Hin sei mong mong ti. Koi ham Sonneo kijenna sum thot. WhatsApp group channel, ATM WhatsApp group ho jong Sonneo kijenna sum dong kha, nom kha uva le nan sei diu. Sonneo kijenna dinga hoilai kon sum adon kha ham. Social media le WhatsApp channel le YouTube ma. Hiche Diabol manchah nu lhomi nu hi mi jou ahin. Hia chu athusei hi serious tah a na lah lou diu ahi. Hitia hi aman mi jou a kichepna thei lou ding. Chule, kei a ding moma sum hoimacha hung lut kha jong um pon. Sum jong kamu pon. Ka YouTube channel a jong sum kamu poi. Ti chu kichen tah Chingkholam koma ve ve la kan sei kit ding. Ajou dan, ajou dan u le, Diabol a manchah dan hi. Ka YouTube channel a hi, tuchan geiya hi, ka bank account a $1 jong alut naipoi kati hi, jou nahi sau ham. Nangho thilha jou theina pa le nam pumpi na chochat veina pa u burden neina jeh a Pathen thu lhangsapna kimang hi chu o. Thilha hounu. Nang mi jonna bang chun mi hi jong ning ngoh hih tang. Nahet them a. Nangho loi hi thilha hou nahi jeh a chu kichatna neo khat jong kanei lou nei chu. Nahet them a. Nang le kei ikihouna hi tahsan thudol a, thutah le thujou a kidouna in hiche muna hi underground ho na backing up dinga, na backup dinga nakoi ngel ni kivet tang. Thilha hou nahi na kichen chat ding. Nang jong nadei tokhop nin hou ta, ken jong kadei tokhop a kan hou ding ahi chu. Ajeh chu, kihou ding dol mong hi chu. Ajeh chu thilha natong nahi in, hiche thilha pu chu mi jummo ahi in. Hia chu najummo na dungjui uva hi tackle bol ji ngai chu. Pathen thu nangaichat ding le Pathen thu kasei ding. Tahsa thudol a thu nasei uva, tahsa thudol a hung thu kasei ding. Hia chu kichen tah a, midang hon kisei khel khante, khuti khante, ama hi Pathen natong hi kha le, kibol khel khante, ati ta mong ma, kin siki jong doubt neo khat kanei lou. Thilha natohna nahina kichen tah kamu, hichea chu ngam pilpil a, deu lou hila, vo mi jong nu kati ngam nei chu. Nahethem a? Nangin najonna bangin mi jongin ngoh hih tan. Nang sum ne gu, nang leitol a tou ho lhemlha a sum ne, houbung akhang akhang a Pathen ahin tundoh, houbung soma khat ducha, offering ho ducha na hiche leitol hi nakhop ma. Na leitol khelin ministry bol ding hung doh in kiti le, na ngapchat lou, na leitol khelin mi nasuhdam thei mong nam ta hung doh in kiti le, na ngapchat lou, hia chu challenge kabol nahin, na ka challenge na hi gangchal a nan accept ding, ikivet diu hi. Oh. Thanglinsei toh nakikhen ding. Lo Robert nati ham, Nek Robert nati ham toh nakikhen ding. Nakihouto lou ding. Na mobile phone jong nakoidoh ding. Ajeh chu nang mi kibol genthei nailou. Na Pathen pao ta nagel pao chu Pathen mong mong nam vetna ding a ibol diu chu. Chule keihon a date ka fix diu chu. Nangni nahetsah hi ve tam. Keihon a date ka fix ding u. Chule guhthima na plan u um thei nalou dinga. Lhani gap kikoi di chu. Chua chu na Pathen pao hung kiphong thei mong na ivet diu hi. Nang tabang mi jounu ho loi chu Pathen thu a dinna neilou chu. Kin Pathen thu kalhangsap le kakisonna chu kichatna neo khat jong kanei lou ding ahi ti kihet in lang. Hilai muna mingol ho, thilha khat najon lut a, nang thilha in nalep lhahsa khat. Hung patep, hung patep nati chu. Hiti chun Pathen mite chou hih tang. Satan in jong Jesu Christa hita chu achou a, Jesu in nahsahna neipoi, ti veijat kahil ding ham. Pathen thu a kisei hi nalungthim a beh lou chu. Nang duha thuhna joh ahi, mi hi neh neh ding nagot, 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 nagot na, mi jon chih. Na, Diabol nahi chu, kichen tah kilang hi chu me. Aban ipi sem ngai kei ti ve. Hiche ho kong chu thupi ahipon, nampi issue kiti chu na ve le, thil neocha. Kasei banga nampi issue ahipoi, nang thilha ngolnu hin vannoi pumpi alusual, inam pumpi achobui jeh ahibou e, nampi issue imacha umpoi o, leitol thu jeh in, hichu hin pao mepi hin. Gel ne ma, ei personal a, ahita chu kidem a kisei set pha nai tapon tuna lai muna nang pha chi. Amu ni ti gel la nang pha. Tapon. Ahile na kijan na mun vang ko ti lang kijan na chu lupna chunga bol dem lou ja chu. Hilai mun dem le voice pipi na sin sin bou chu. Hichu chu pasal hina jong. Kol gam a kap lai a. Kol ho Pathen kahousa le. Simsei no na ja da va in bulu va. Ka ko li ka ti va. Kol gam a chu pandit ho koma doi nan jil a hitia kichem na hi in. Chujongle nahet ding khat chu amun a ni kou, kin nang kakou ne. Oh, nangho kiu kiu mi chou thei nei pon, kin kachou ne. Na leitol kalval a imacha nabol thei pon, chule nabol jouse jou thil kidang bol, Diabol lheplhahna ngan hi in, nang kichat phengsan a hinkho mang ding kahi pouvin, Diabol lheplhah nu, Pathen thua dinna nanei poi. Nadinna mun hi Diabol in bul aphuna, jou thil kidang bolpa, Koubru Sivan alheplhah nu, hiche nu chu nei bou e. Nang kichatna ding, nang kichat ding, koimacha umpoi, nang kichat ding koima umpoi. Hia chu Pathen na kahin kichatna diu chu, Pathen thun hitin asei e nati le bou hung kikichat thei in, nang thilha lheplhah nu chu, Pathen thu neilou nu chu kakichatna diu imacha umpon. Hia chu, tunia ka challenge pen chu nan accept ding. Thanglinsei toh nakikhen ding, Nek Robert toh nakikhen ding u, lhani sung, songkul tangmo a nakikoi ding. Na Pathen pao nahung huhdoh thei nau, hung kiphong mong hinam ivet diu. Nahethem a? Ajeh chu nangni gutoh sem a hitabang jou thil kidang bol a nampi nalhep lhep hon lou ding. Oh. Delhi umna, Bangalore umna, gamtin umna, hiche ho chu nang sei ding hilou. Hichu keima personal life ahitan, hiche tabang tahsan thu kidouna mun a, nangin mi privacy le personal life khat nahin pansatna nanei a, mi neh gotna nanei jing pa chu, Diabol mi hehsepa tia Pathen thun Thuphon bung 12 chang 10, chang 9 na kichen tah asei. Pathen mite hehse jing pa hi, asun ajan a mi hehse jing pa hita, Diabol hina kisei. Hiche mi hehsepan alheplhah nu chu nahi ti kichen tah kilang. Mihem family life, mihem personal life kitia nang ki involve na ding umlou. Hiche hin, Lhagao Theng naneilou dan, Diabol manchah ni dan kichen tah phondoh ahi. Delhi um in kating, America um kating, Singapore um kating, Manipur um kating, hoilai um leng, hichea chu nang thou jao lou ahi. Nahet them a, nang pocket money cheng khat kasuhmang jong umlou ahi. Nangin mi naja lou pi a, nanunghan pou le YouTube pou a sum mu, sum hol nei tia, toh ding theilou a, sun a jan a hitoh pon. Very childish nei chu o, nalhuhbu hi chapang sanga ngol jo nei chu me Chinkholam. Tia chu Chinkholam kati nei chu me, nahet nam? Nang ja le ja lou thun kisei hih tan. Thilha hounu chu iti in tiu le kija hih ve tan. Nang Chinkholam kati na jeh jong kachung a thilha pu lunghan na ding le thilha pun abol thei na ding imacha um hih ve tan. Nalunghan le na thilha pu chun sol tan kachunga. Kei toh kitham na ve tan. Nalung hilouna khat a thu gin pou le, Pathen thun hiti nasei tai, hilchet chang khat cha jong neilou a, Bible a dinna khat jong neilou a, mi sum pou, sum pou, sum ngen a nangoh. Nang hi sum nanu nei chu o, chea chu mi sum ngen a nangoh ahi chu me. Naja am? Manipur gam a tu le tua dinga, sorry, Churachandpur Lamka sunga dinga tu le tua dinga income lut tamna pen nei chu. Nakhet hi ahile, hi chungchang thu hi kisei nom lou chu me. Na fashion jong sang cheh cheh chu, thilha nahin hou a pat na hi. Chutabang a chu kei jong hung leng nei sei thei chu. Na van ho jong khu nungah van hethem hon akou a, Chinkholam van ho vang man tam thei momo tai tiu chu. Naja am? Thilha hounu. Nangho Pathen mi nahiuve nakiti uva, Lhagao Theng nei kahiuve nakiti uva, Pathen jong naleitol tah a kiphong dan a nasei a. Ahivanga nahamdoh na thusei jouse kidah um nan, kidah um nan. Hitabang chu Pathen mi kahi nakiti. Keiho Pathen neilou a neigel uva ahile kadei dei kasei theiu chu la khoh lou pia, nang beh chun thupha sei tong o. Ti kati sopite ho, hethem in lang tunia hi khou tah thu kan sei ding hin na. Ka khou jing so ahin, tunia hi, ipi ham limitless tabang thim kha kahung khou ding. Ajeh chu hiche thilha hounu hi, ajon chihna hi, kidim lou ding hi, kan bol tahtah ding hi. Alunghan ahi mo phat le YouTube ma sum hol ti bou mi sei. YouTube ma hi koi ni jat amu lom lom ham kati chu. Thilha hing meng khat nahi a, hibanga hi um nahi ham? Ipi sem ga ngai kei ti ve. Meisan mengcha. Chuna, mengcha tabang nahi, mi meisan. Meisan eiti kit ta chuna. Mi meisan chu koi ham? Isaiah bung 66 chang 5 na kichen tah Pathen thun sei. Pakai thusei ngai un. Nanghon athusei ngai a, kitihot hot ho, ati chu. Pathen thu kiti kitihotna le kichatna ahin, Pathen thu bou chu kikicha ahin, Pathen thu bou chu kikitihot ahin. Nangho thilha ho, hung na ding muna kahung lou jeh a chu, keiho kitihot kahi pouvin, kichatna kham jong kahi pouvin, kakidahna mun u, eh lah tabang gelna mun, thilha mun lah tabang gel, mi buh lah umna mun, hamhoi tho jouse umna mun lah a chu, keiho kahung lou jeh uva chu, akicha le alhasam kahi pouve. Hatchungnung Pathen thu joh dom sanga Pathen in che hih uvin, a purpose imacha umpoi atina muna joh chu chelou kahiuve ti chu kichen tah a thilha ngol nun nakihet ding ti kaseidoh nom e. Oh. Gal a kona mi khat khat chu thi lou. Jat dang te, mi dang te, Pathen helou te, mi jat nai lou. Athuchang akammal jouse kan donbut ding. Ama hi Pathen thu hitin seiyin, Bible hitin sei tia donbut ding imacha aseidoh thei pon. Jat dang mi dang angsunga jumna le jachatna le molphona polut hi ama hi kihet lou chu tua hi. 5 December kapen ni tia hung sei pen chu, hoilang lhanga jumna le jachatna koimai sel ham iti uva, hitia hi anampi juh thang ham? Pathen thun kichen tah, Jesu Christa December lha pen lou dan kichen tah sei a, nang thilha pun December 5 ahung penna pen chu, hoilang lhang, hoilang koi japi mai lah a jum ham nei ti uva nanampi nei juh ham? Pathen thu hi Bible hitia, vannoi pumpin Pathen thu agin a kiti hot hot lai tah a. Nangin Pathen thu chamkim poi natia, keiman kahe nai kiti nahin dop lut hi nanampi ho hi, hoilai jumna le jachatna kamai u sel u nge tia nei juh thang u ham? Hiche thilha nu hi na. Aban ngai kei ti ve. Nanam na ngailutna, Christian dihtah nahi a, Pathen ngailu nahile, adihlou chu naphotchen. Adihlou kiphotchenna, Pathen thu in kichen tah thilha ho ahi. Pathen in thilha amangcha ngei poi. Kukite huhdoh na ding le Kukite phattheina ding Pathen in thilha ahin sol kha ngai poi. Leitol a Pathen kiti ahung kha ngai poi. Leitol kiti hi thet um tah le thilha kichepna mun ahi ti kichen tah Pathen thun eimusah uva. Kaote, thilhate, thuhil hin polut. Kaoten ama chu kaose ahi tile amen ti thei ho. Kaoten hitobang chu leitol a ho bou pengthah ahi, ahung lou ho pengthah poi ti thei bep ho. Kuki nampi pao chu vangam pao ahitai tia kilhem thei bep ho loi chu Pathen thu in mingol lah a mingol chungnung pen le thilha thuhil ho ahiuve ati jeh a chu. Tunia nangho kom kiti hi nahlipna khat ma kanei lou. Tunia nangho kahin vet uva YouTube channel a kahung kisah lel nau hi, nangol nau hin gam akelit lou be na dinga kabol u ahi bou e. O, ti chu nahet ding ahi. Nakichat dan na, tua na kahin tah u hi, Pathen thu kahin pat uva ahile nakichat dan na cheng ko. Nati kihot jing hilou. Nathilha kulpi kiling jing hila tua hi. Namu a. Nangin kum 3 kum 4 jen tah nanel ding umlou. Mi jousen nahin mo veve le ahitam kahin nakiti a, nadei dia nahung cha. Keihon vet thei ahi tapoi kahin tia Pathen thu kahin pat uva ahile nakilen jeng tah hila, natijat dan. Hoitah in neive vo, ani ve ho jouse. Tia tunia hi, kei personal a cha, ei kihouna banga tham ding hile, khat chu sangsang kiboi ding ta. Dih chet chu. Personal tah kithampi ding hileu hen, kiboi soh kei ding ta chu. Ama hi thingnoi mi a kisong ahin, a backup dinga jong underground organization leader jouse akitun ahin. Hiche a kisong ahin. Ama changa kisong ding hen lang, ama chang seh ding ding hen lang hile, tahsa thua kitham ding hile, mang kei ding tai. O. Ajeh chu, insung kitup tah ho jong kaosia ngoh, Pathen thusei ho jong kaosia ngoh, dan le custom nungjui a tham ding hile, hiche nun salam asat ding hi, ahinkho lum kia sat ding tamtah kisei doh ahi. Hichu ahi, hia chu tahsa thu hi kisei nom lou a, atahsan thu bou hi focus a thu kisei hi, hiche mingol nu hin ahet lou ahi. Hiche mingol nu hin apum het thei lou ahi. Hia chu kasopi teho, ATM channel a kibuipi Chingkhulam in tahsanna thu asei pa bou hi Pathen thun hitin asei jo ahi ta, jo ahina bou kiphongdoh ahin, tahsa thu kiti mong mong kidon lou ahi. Ahinla aman tahsa thu ahin pat kit chu. Hiche tahsa thu a kitham tah ba ding ahile, ani ve tang u. Aleivui pumpi a, pumpi a leivui a kitung ding bou ahi. Ahivanga chu, tahsa thu kiti a hi mingol ho bou kitham ahi a chu, eihon Pathen thu isei u ahin kiti ahi. Tua athusei mong mong ve to. Pathen thu sei ho chu Pathen thu a kihoulim ding. Tua Pathen thu a kihoulim ding dan jong um thei lou. Ahivang kei thu hin sei a chu, tuni hiche phat mong mong kahin man ahiuvin, agelkhel nom uva jongle gelkhel uvin natin. Hiche ho tobang hi, ajeh chu, Pathen toh kihouna a kisei chu na chinu hi. Mosi ho tobang, Elijah ho tobang Pathen toh kihouna a kisei chu. Hia chu, hiche nu kamchang chu aboncha kei a poimo hi chu. Hia chu akamchang ho chu ase pha tetuh jing kei na dinga chu vet jing ngai. Hia chu akamchang sei jouse kidonbut ahin, ama umchan dan kithochan a kidonbut ahin. Agelkhel jong mi na um jiuvin, nangho thu thu hitan tin, ahinla bol ding lom lo, bol ding dom ludol chan a, hiche nu hi katham e ti nahet diu ahi. Nampi a dinga Pakai eina koi a laiya, i abunu chu Pathen in, i hung pila ahoupina kajah jah chu, Jesu mina kapan e. Nampi min chu phah phah hita. Nampi juhmang nahi a, nampi sumin sina, nampi hi damun meidil a kitol dinga nalhai ta chu. Abunu chu abu thim thim tang, min napachat di chu me. Abunu chu ipi bola Pathen in, kaleitol a eihung vil e natia, hibanga hi kisa kethoh nahi ham. Abu thim thim tang. Adamlouna jan ho chu jan thim thim tang. Hutile Mother Teresa Award jong namu di chu. Min napachan tin, mi jouse napachan tin. Kium khen khen tang. Nang sympathy holna dinga thilha khat a nahung kilep ma Pathen nahin su kit na. Bible nakhel gu kit na. Hiche nu hi na, ahina chan a mi ahou umlou jeh ahitai nakichim ahin. Tunia hi, ajou hi neose Pathen thu a kon ahung kiphong a, akamchang phatlouna jouse jong, eiho kamchang tah ngei la hung kidonbut na, hitia hi kitham pan ahitan, abana ipi ahin bol be them vet ding u. Hia chu kasei banga chu, nang le kei kitham kah a hi, underground ho hi tou khen khen sah in lang, underground kiti ho hi, hiche a hin kikumsah ahin. KRA hon son neo chu kahol uva, kakap lih pei ding, ti ho tobang chu kikumsah ahin. Kitham ding nanop mong mong ahile, Pathen thu in pan in, ikitham ding ahi. Ikibol to ding. Hia chu, kichen tah a ikivet ding, Pathen thu a ikidin te ding. Pathen thu nahet thei chan, nabol thei chan bol lang, ken jong mi jounu nahina thei chan, Pathen thu a kon kahin phon jing ding. Tahsa thu kiti ho sei hih tang. Tahsa a kitham to ding hi ipi ham khat bui nen a ti ho sei hih tang. Mi jousen sei thei kinei soh kei chu chu. Tunia i ki attack nau hi thutah le thujou a Pathen thu le Satan thu a kidou ahin, hichea chun pansan lang, chea hin um khenkhen lang, thudang gamtin ho hi hin vodoh hih tan. O, hichu kaseipeh nom ahi. Hia chu nang jong thilha naho a nam pumpi nalhepna ho hi keiho dinga jong kilenna kha mai poi. Na, leitol a hungin, nahung lou a le mi meisan ahi nati ho jong, kapang padeh u kho dih poi keiho jong. Ahia chu mi jounu nahi ti Pathen thun kichen tah in phong e. Tua hi minute ijat naseidoh tan, minute 8 nasei tan, Pathen thun hitin asei ti chang khat jong nakamchang a ging nailou ahi. O, hitobang tah a chu thilha manchah nu nahi. Vetang, mi kichoisang nu hi vetang. Alim lim toh akichoisang nan chu. Pathen in eiho hi mi ijat najandam tam o, tia vangam a ei welcome diu hilou pi chu. Ihuhhingna diu hi mi ijat najandam hitam. Thilha ijat nahin no ham. Boltheina ijat nahin nem tia Pathen in huhhingna eichan diu hilou. Hiche mi kichoisang nu hi chu. Hitia hi mi alhep hi chu. Tu jingkah mi adammo kahin jan. Kaloipa Lunminthang in adammo ajan jat jong khu, genuine tah a ajan khu nangin chang khat jong pha hih ve ta chu nahet na. Hia chu Jesu Christan Pakai namin a hiche kabol dam a, namin a hiche kasuh dam a, namin a khuche khuche kabol a, namin a, namin a ahin ti hiche chu hichu, Chinkholam ho tobang aseina hichu, kichen tah in kimelchih to. Hijeh a chu uicha banga kihah khat hi bol lou dingin, thutah thudih kidei a le amu nai. Hiche va toh hi Kuki chate na ei hi na na kidin. Kon le vai khat cha pon, Pathen dodal jong khat cha pon, imacha va lou na bol pon. Pu PS ho voice namanchah a, lekha nathotsah a, pastor ahung lou jouse, houbung ahung lou jouse, nana tia mi nahin chapo peh a, chapouna a mi nahin cho peh chu, nakiheimil tam Chinkholam. Gal kang a hita chu mi nacho a, leitol bouseh hi vangam dan a nagel a, Pathen kilahna dan a nagel a, houbung jouse nahin chonoh pha a, tua hita hi um nahi lou ong. Ahile chubang lom lom a nampi gelkhoh teni chun, nahung hamdoh a microphone nahin tuh popo le, mi insung thu nasei, mi personal thu nasei, mi privacy thu nasei. Nang privacy thu sei ding mi tamtah um chu. Pathen lungsetna Diabol kiti pa hi nahinkhoa suhjum mang kei a hung um nikho khu le vetang. Nahinkho pumpi twi kilat banga hung kilat di chu. Seilou mi tamtah in thu nei hi chu. Hia chu galai pen pen sang va tuna jong apachin dinga kikou ho chu. Ahung khah le lang kiboi nalai in, mun ong nalai in, asar so tong kimuto ve nang kiphat lam le in, ilang hin jo le le ti chu, sun neo le loi ho chu kan ko he. Chinkholam le aloi ho sisi chu, Peace ground a dinga nakiti mo hi in, na Pathen pa hung na ding date jong keihon katip ding u, ban tah le nang toh Robert toh Thanglinsei nakikhen ding u. Na Pathen pau hi nangho jao la hung mong mong hinam? Keiho date fix a hung thei mong hinam? Keihon, nangni program gon ngen najou hon kilah na dinga ka challenge na chu kichen tah a nahin bol ding. Chuni teng le chun keiho stage a nakitousah na ve ta. Ahung talou jongle, gal a hoitah a nana pang uvin tin, a laptop mu toh, phone mu toh, ana kipan kit ta. Chu hitabang mi lungthim se hin, lhagao theng umpi mi kahe ti chu. Chalpang, chalpang, gulpi lim kilang jeng bou chu. Anu le pa jong kahe, nu le pa ti hinam kahe. Chate ho pa. Kanu le kapa chu henu kati lou ahile, ipi kati ding? Ti chu nangolna. Aijal in nanu napa ati pa hi, iboncha bai hat na hi. Mihing angolpi in jong anu apa chu henu hepa. Atuna anu apa hetalou, koima hetalou. Amin mingol banga ga pil le. Alou chohna ding 100 200 aga thot louva, viewers aga mu a, YouTube a 100 200 aga mu le cha chu ngol ta jing ta. Thu asei popo le mi personal life hinkho a lut jing chu ama hi. Satan mi hehsepa ti khu jing chu. Thu kiti hi ama Solchah Peter ho bung 10 na ho khu sim tang uvo, bung 7 na ho khu sim tang uvo. Ama bolse ti ho chu Christa ngailutna thu aseipeh a, kichen tah a Pathen thu aseipeh nau, gospel atahlang chu. Ahile chulai a Peter ho tobanga Pathen toh kihounu, Mosi tobanga Pathen kihounu chu alung hilouna khat thu ajah ahile, mi hinkho sei tei ta. Sum ahol a, sum adeichatna, alou chohna ding ho pa atia. Hitabanga gul lungthim se punu hi Pathen umpi mi mong mong hinam? A Bible chang het pen hi Ephesi bung 6 chang 1 khu hi chu. Anunga apatna, hung jinei a, Cha anei a, tua thilha houna hung lut. Anun jong, anu apan jong hin mu peh le. Anu apa vang chu Bible thua kiphutdet mi hi le vang chu. Tua hiche achanu Chinkholam kichepna vang hi a-oi lou beh ding ahi. A Bible chang hetsun hi Ephesi bung 6 chang 1 hi chu. Pung khat val jel a thu asei a, Bible chang ahin quote hi Ephesi bung 6 chang 1 bou hi. O. Hia chu Ephesi bung 6 chang 1 tilou hi Bible ahet um poi. Hiche jong chu mi dehna ding le sun neo dehna ding bou ahet ahi. Ken kanu kapa kaja in, kanu kapa toh kicham ding ka um in, kanu kapan jong eingailu e Chinkholam. Nang Chinkholam joh chu, anu apa in ahin puina bang le, asempa Pathen in ahin semna banga chon louva thilha toh kivop nu nahi ti hi, kichen tah a kaphondoh nom e. Kei lou chohna dinga, nang thilou hon itia 100 natu kha a, nang thilou hon 500 itia natu kha a, nang thilou hon itia asom suma sum natu kha am seiti. Kahinkho Pathen ahi chu. Nang thilha pi kichepna thei keilou chu. Pathen in achonphatna ei cover ahin, eitom ahin, Pakaiyin eipui a, tunia nang thilha houna kiti nu hi vutvai suliu dinga Pathen in eimanchah a, tunia hi nadeh kol liu le nadinna mun kithing la Pathen in najou hina eiphondoh sah ahi. Tunia Pathen loupina joh namu ding ti kaseidoh nom e. Pathen in ahin houpina ding nikho nai. Hichun taopi dingin midam lou kijal hi, lungthimna tah le sapsit louvin Jesu minin taopi ding chan. Nang taopi kangai lou pi chu Chinkho. Mipi lah a chu eidan dan a min Lhagao Theng nei dan a muna dinga kei tao dinga thu nasei. Mi jon chih nei bou chu, nang taona kangaichat lou chu me. Nangho thilha ho taona kangaichat lou chu me. Kadam sung le kaheina ho um laisia, ka Pathen natoh katoh ding, gospel kipan thupha kasap thei jeng kasap ding, thilha natohna mun suhmolpho theina cha kasuhmolpho ding. Nang mi jounu, Satan banga mi hehsenu, jouna jong kichen tah thilha natoh hidan kichen tah kaphon jing ding. Hijeh chun nabol louna muna mi hinkho a kikum hih in. Mi insung thua kikum hih in. Numei muhjum nahi, numei si nahi, ti kichen tah a nakamchang a phondoh hih in. Lhagao Theng nei nahipoi, Pathen min panpan hih in. Thilha jongnu nei bou e, ti kichen tah a kimu ahi. Nang jon banga mi jouse jong nei hisap hih in lang. Keiho Pathen thua kitah tah ding kahiu. Thilha jongnu nei bou chu me. Tuna tui lung a chom lou, vohsa neh lou jeh a chu, vannoi leiset a Christian lah a min kai tam ahi. Tui lung, vohsa, ipi sei be na lam ga seisah kit diu te. Achu tui lung le vohsa chu ne lou la, thupi ke jong ahi, kun kine hi jong, kun kine jong. Hitia hi deilhah phutphut na thu kiseilhah jing chu. Pathen thu in ipi sei em ti a lungthim mama gel lou. Hia chu, GMFDI hi ipi jeh a kibulphu ham, ipi jeh a hung dingdoh them tile. I false doctrine ho jeh a GMFDI tabang umdoh hi chu. KBC ho, ECA ho, chuting tah le Christian tamtah ho tunia, Chinkholam thusei chunga hi nangho chunga kahin pankhum nom ahi. I doctrine ho dihtah lou jeh a chu, hitabang thilha hounu hin adeidei kisei a, neh le chah chungchang thudol pa Pathen chouna manman ding chu. Nangho houbung hon jong chun, neh le chah thudol a ba Pathen ipi lungham ding ham tia Chinkholam toh tua hi nadin khom kit mai thei u chu. Tunia hiche neh le chah chungchang thudol hi, ahil jong hilchet da phat tang kating, asei sei seisah kating, ahinla mi jou ahin, Pathen thudou ahi ti hi kichen tah a ihet diu. Kaseinu, kaseisa video danga kasei soh kei tan, angai nom sung ngai soh kei tan, tin jong najah soh kei diu tan. Hiche mi jongnu hi thulah lou iboi ti kichen tah a kaseidoh nom e. Ai, chu ka boi. Tu lang lang ai cha ka ti jong mo don ta lou dan. Cha ka ti jong mo ta lou. I cho ko boi ya phone me me a. Anu apa da la min mina so a. Min hallelujah, amen, ya man si hai. Hichun Lhagao Theng nei kahi ti chu. Tua chu minute ijat sei ta, minute 10 val asei ta chu. Eima Pathen thu chang khat jong kama ging lou chu. Hiti chu eiboi e sopite ho, hitabanga hingnu kilhep lhahsah mihem ho hi na. Tuilung po, vohsa po ho po. Pathen thun ipi sei em ti hetchen tang o. Hicho chu sei ngam hih be ta chun. Vohcha tabanga nalop ma, thilha lhep lha nei ta chu vohcha banga nalop ma, amu amang u sin aneh chu. Kol le vai, Hindu, sakhu, thing le sung ho nati, thilha ho nati ho khun. Imacha neh lou piu chu. Only Pathen in Bible a atheng ati ho bou neh chu. Nang Pathen hung vil pa, Hindu te Pathen sanga theng jo le bol thei nati pa. Ama chun athu theng a, atheng le atheng lou kichen tah a asei a. Hiche pa chu leitol a hung in atia, nangin tua, naga nuisat kit. Pathen taitom e hiche nu hi. Ama keu pon Christian dang ho jong i um khah uva le Pathen taitom ihi diu ahi ti kasei doh nom e. Min uicha jong nelou, bongsa cha jong nelou a, vohsa jong nelou a, tuilung cha jong nelou a, sa kiti mong mong adang nelou. Aneh u chu kelsa le ngalip nei bou aneh uva. Min hinkho man a, hichu thing le song houna ti. Vannoi leiset pumpi huhdoh ding le vannoi leiset pumpi vetton dinga Pathen houbung atun te chu iti dan a mi jouse mitmu a buh pen ihiu. Christian ho kikhol diu hi. Christian kibulphuna dihlou jeh a Chinkholam hitai thilha ahin puilut kha hi. Hia chu ama kangoh pon. I Christian hinau i kikhol diu hi ti kaseidoh nom hi. Hitabang tah mi lamvainu hin hitai kichepna einei jing theilou diu ahi. Pathen kihouna le vahchoila kisahna, Pathen kihouna thilha ahi tile, ama bou chu thilha. Bible khel lama hung pa, Pathen thu khel liu dinga keiman kahe nai kiti chu Diabol thusei ahi. Thilha pu khat hung a, hung lhemlha ahi kiti pa chu Bible in joupa ahi, atia, Pathen thun kichen tah a mi joupa na kilhep lhahsa. Hiche mi joupa chun, kei kahung nom tapoi, tua Lhagao Theng tai nati kit na. Lhagao Theng chu Pathen in leitol a hung kiphong dinga sei kha lou, mi jounu nahi kilang. Pathen Lhagao Theng in thutah napui diu, hichu Bible thu toh kitoh napui diu ahi tia, nangin Bible kalval a mi napui a, Bible belap theilou, lahdoh be theilou, ahivanga Pathen hiche a chan kikan poi natia. Thilha pu thuhil lamdang nahin polut a mi natahsan sah chu. Hiche chu Pathen hou nahi a, nalhuh buh jang in lang thil hi gel kum ta. Mi hi mo nil nil ti ta. Kei hi midang toh kahung bah lou di chu. Midang nani thingnoi power ham, ipi power ham a nani gih le le, nani suhthip ho toh kabah kahi lou di chu. Kei thilha hou kahina, Pathen thua kona sei ding nanei lou pi chu. Nalung thup thup thu chu sei in lang, leitol a mingol ho chu lhem lhem hita. Tahsan ta mitlhi lunga akum alha tao, pa tao ni chu Pathen cha ni. Worship, Pathen hou kiti thu a kihou in, Pathen thu a umlou in sun le jan in tao jongle chun, belhom kiu tabang nahi ti nakihet ding, biching kah jong aphah lou ding ti nakihet ding. Ijat in kisagim leng, ijat in kibol thei sah chun, Pathen thu nahi poi, Pathen thu a um nahi poi. Hichu Pathen hetphahpi nahi poi. Proverb bung 9 chang 28. Pakai thu a umlou a, Pakai dan thu a umlou ho taona chu Pathen in athet tah ahi. Pakai dan thu, Pathen thu aseina ahi. Hiche Pathen thu a umlou ho taona chu Pathen in athet tah ahi. Kum 100 taovin, kum 1000 taovin, thilha thu a na um laisin, Pathen in ahepha pon, Pathen thet cheh tah ahi. Chinkholam thilha hounu chu kichen tah in kihet in o. Pathen mina tao hi, mi 100 jong lou, asang asang mi sia cheva tao hi, Pathen koma tao hi. Pathen in mi khat mi ni taona jong asang e. Hia chu keima, nangho, keima mina kikhop khom nau mi khat mi ni chang le Pathen um e ti. Tuna thilha mina chun mi 10000 kikhom uvin lang, Kuki nampi lhem lha jong chun Pathen hetpi ahipoi ti kichen tah in het ding. Akoma tao lou pa, tui lung som lou pa, Aizawl jouse thilha hou ati chu, iti kinung mong mong da. Taopi u te, ka taopi u te jeng a dam. Thilha ho taona, tui lung chop Pathen in thilbuh neh lou ding atia ne ho taona chu Pathen in athet tah ahi. Hung tao hih in, kei a ding hung tao hih in, Chinkholam le leitol a tou ho taona kangaicha poi. Akimvel a, a backup dinga, thingnoi songnoi kitun khom a, alhahsam ni le, akisun ding le, a voice a dinga hin mangcha thei ho taona kangaicha poi. Chinkholam, tou khen khen in, nang hi taona mang nei poi, thilha koulut nei bou e, ti kichen tah kaseidoh nom e. O, nang taona kangaicha pouve. Theina dinga, tuma ding chun agimse, tulai hung dam thei tan dam kiau kan ti. Pathen in dam le, pi loi loi na he khan loi loi na lang. Ama ding jong ta ding te ti chu. Ani chun na he soh kei, i mu soh kei. Jan nia lai ma. Kichen tah kasei hi. Nangho gaosap jeh ham, nangho musit jeh le, nangho taopeh le taopeh lou jeh, kei damlou, kei dam ding, kei thi ding, kei hing ding kahi poi. Pathen in hiche thilha natoh sumilpho theina dinga damna eipeh jing ding, kasuhmilpho jing ding ahi, ti nakihet ding. Nanga aphat cha nanga avah lou ahile, Pathen in jong nachunga thu ahin tan vah ding, ti chu kichen tah nakihet ding tai o. Tua nathusei hi minute 12 lhing ding ta chu. Pathen thu chang khat jong nakama ging lou. Hiti pia hinkho naman a, leitol a tou ho nakilhepsah, nakilhepsah. Vo thilha hounu. Chinkholam thilha hounu. Thilha jonglut nu. Thilha namkim hin jonglut nu. Thilha nampi, thilha thua puilut nu. Damun kong dinga, nampi tollut gun u. Tunin kikhel loi jin lang, Pathen na chunga thu ahin tan vah ding. Jezebel chunga Pathen thutanna le Ahab lengpa chunga thutanna na chunga hung lhung ding. Ti kichen tah tunia kaphondoh nom in, Pathen thu a dinga, Pathen thu jangkeiya phong ho nangin kichepna nei go hih in. Na dinna hi thilha thuhil ahi bou in, hiche thilha thuhil a chu ipi kisonna nanei ham? Akilhem lha nahi bou in, nakisonna ding umpon, kihettoh chet le chun, ti kithinga hinkho naman ding ahi. Thilha jongnu nahi bou in. Hijeh chun nangin, tunin chapo tah in thu seisei na, namakho ding joh a, Pathen thu ahin tan ding joh nakigel ding. Hiche masang chun, tunin kisih in lang, kap in. Pakaiyin ngaidamna phat napeh jing nalai hi. Muna thuphon ngaida akikou lou jeh video an sem kit. He, let's say, achapa ba sa. Chin ko la man to le to ading na ni. Hiche va tong ko mo hi to na to ni le ni to. Chinkholam, Thanglinsei kati kit di chu. You don't deserve respect. Thilha thuhil a lunglut ho chu, katahsa thudol a, kanu lam kahin tina um nante. Lhagao thudol le thilha thuhil suhmol phau nan, nang le Thanglinsei jana siki khat ding jong umpoi. Pathen thua jong kichen tah a, na student pa kahil chi nei tai. Hijeh chun ani ngai jin o. Hichu chu ei bou e sopi teho, minute 12 chan hi kei thuseina chei 13 chan. Hitia chu phat aman chai jing. Abana khu akichoisangna ahin sei kit chu. Thilha suhdam dan a ahin gel ho. Na, se, kisei sei le pung 2 hung val thei. Hitabang chu ngi ding ahitan, kei chungchang thua akikumna, akikumna lou dinga akikumna, asei lou dinga aseina ho chu, mi jummo nu chu ajummo na dungjui a kahin bolchah phat ahin, hichu mi jousen hethem diuva, Pakai mina kahin tem ahi e, kakipah e.